profiad i ddysgu'n Cymraeg oedd fy mod i wedi symud i ardal Gymraeg, sef Ceredigion ac Aberystwyth, ac ro'n i eisiau ymgolli yn llwyr yn y diwylliant hyn. Fi wedi bod yn byw mewn sawl gwledydd eraill o blaen, ac pob tro fi wastad yn gwneud gorau i ddysgu y iaith ble bynnag fi'n byw. Felly, o'n i ddim yn gweld Cymru fel unrhyw gwahanol. Cefais i lawer o gefnogaeth gan Gymraeg Gwaith Cyngor Sir Ceredigion gyda sesiynau dwys wythnosol ac hefyd llawer o help uwchwanegol gan fy nhwtor Hugh Owen i fy mharatoi ar gyfer yr arholiad uwch. Nes i sefyll yr arholiad ym mis Mehefin ac nes i llwyddo. Hefyd, jyst trwy'r hyfforddiant, roedd y tiwtor wedi ddanfon ni i wneud hyfforddiant trwy'r Cymraeg. Nes i ffeindio fe'n heriol iawn, ond yn dda iawn hefyd. Hefyd, mae rhaid i fi ddweud diolch i rheolwr yn hyfforddiant Ceredigion Training, ble fi'n gweithio, am cefnogi fi i mynychu ar y sesiynau ac sefyll yr arholiad. Defnyddio Cymraeg trwy'r amser mewn sawl ffordd yn Ceredigion yn bob rhan o fy mhywyd i. Mae efo plant i yn mynd i ysgolion Gymraeg, fi'n siarad efo athrawon a rhieni eraill wrth y gatiau yr ysgol. Dwi efo cymdogion sydd yn siarad Cymraeg, a ffrindiau sydd yn siarad Cymraeg, a rhieni o ffrindiau efo plant ac yn y blaen. Felly mae llawer o siawns i fi siarad Cymraeg bob dydd, ac enwedig yn y gwaith. Fi'n siarad Cymraeg bob dydd yn y gwaith. Fi gyda llawer o cydweithwyr sydd yn siarad Cymraeg, wastad yn siarad Cymraeg gyda nhw, ac hefyd mae ddigon o ddysgwyr sydd yn dod i hyfforddiant Ceredigion Training sydd yn siarad Cymraeg hefyd, a fi wastad yn gwneud ymdrech i siarad Cymraeg gyda pob person, pob siaradwr Cymraeg, fi wastad yn gweld, wastad yn siarad Cymraeg gyda nhw. Rhowch gynnig arni, fel ni'n dweud ar diwrnod Shwmae, a pheidiwch a rhoi y gorau i fi. Os mae'n cymryd 10 neu 20 mlynedd i ddysgu yr iaith, dim os. Mae'n well ar ôl 10 neu 20 mlynedd i bod yn rigol ac yn siarad Cymraeg yn y cymuned nac peidio. Felly, roedd hynna un o'r darnau o cyngor mae rhywun wedi rhoi i fi blynyddoedd yn ôl, a mae wastad wedi aros gyda fi. Dim os faint o amser mae fe'n cymryd. Ar y diwedd y taith, byddwch chi'n rigol a byddwch chi'n gallu siarad Cymraeg. Mae bendant yn werth yr ymdrech ac mae bendant wedi cyfoethogi fy mhrofiad o fyw yn Ceredigion.